Musica Bella a tutti ragazzi, con voi Vincent e siamo con un'altra puntata di Uncharted 4 Questa volta multigiocatore perché ovviamente abbiamo finito la storia da molto tempo Vabbè, poi l'ho lasciato per un po' Potremmo provare a fare un ditmatch a squadre Anche se alla fine di ditmatch c'è Fortnite, c'è quel, c'è quell'altro, c'è GTA e vabbè, quindi sono da tutti i part L'equipaggiamento diciamo è poveraccio Siamo tutti gemelli, ma è lì vabbè Quello pure vestito da coniglio, che stiamo a Fortnite Vediamo un po', io ho molta paura di come andrà a evolversi questa partita Ehi, da quella parte Stiamo azzeccando una Eh, molto credo Oh, mi ha battuto un altro Porca miseria, questa bomba, mo', quando si rigenera Comunque non sto andando affatto male Eh, vabbè Venuto solo da dietro O il coniglio non muore È diventato il conigliatto di Pasqua Te levi Eh, mi spiace Dobbiamo prenderli da dietro Eh, sì Granata Beccate questo Oh Non era diretta a me, insomma Ah Ma che so ste cose Aia Ma ste cose vanno male, oh Porca miseria Eh, sì Come se non t'ho visto Eh So caduto dal cielo Tutti che mi toccano Senti, i tuoni Eh, i tuoni Eh, questo che sotto del tuono è No, non rialzarti Non potevi farci Oh, oh Dove stanno Abbiamo vinto Oh, questo mi piace Città di Madagascar Sì, anch'io avrei scelto me Io appunto scelgo te Proprio perché Mi faccio come personaggio Sta di nuovo conigliatto di Pasqua C'è anche un cameriere No, dai Sto per fare la capriula Un po' di salire qui Nada Nada Sta arrivando La lezione è finita Buonanotte Ehi, ti ho aiutato io E quello che li avrei detto anch'io Oh, hai fatto tutto il giorno Prego, non c'è perché Per te è finita Ehi, prego, eh Oh Vabbè, se ti butti così All'impazzata Quando invece io t'avo Mi sto preparando Eh, preparando, sì Che sto preparando Ah, c'è Chi si vede E' team party Oh Ah Oh Oh Ah Prendi un po' di questo A me sta venendo da dietro Oh Lo sapevo Così in party Olè Da quanto tempo che volevo farlo Oh Eh, vabbè Grazie fratello Fratello cameriere Eh, vabbè Oh, sempre lui Eh, sempre lui Mi sta proprio Pompendo e scatto Vabbagano Ah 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 Da dietro Ah Non è che sia nel posto migliore Qui, eh No Ah Ah Me ne vado Me ne vado Olè Sali, sali E' inutile E' le capriole Proprio siamo ritardati Siamo due cose Molto distanti Così tanto distanti Che non Non riusciamo a farle Oh, tu sei sopra un palazzo E sei crepato Eppure scorreggiato Per dire, eh Servivo un ventilatore Io non c'ho né ventilatore Né condizionatore C'ho solo la potenza Del vento Che ne ne è neanche molta Non l'avrei mai detto Ma siamo fregati Eh lo so A spiegare A spiegare sul lavoro Uno in me Uno Ne avevo pronti Eh, cecchino Potresti vieni con noi Non rimanere lì con I bei cil Ho con l'obiettivo Lo sei meritato Oh Madonna Che stavo facendo? Stava volando Nate Che voleva volare E ok Con un bel temporale Abbiamo concluso Qui il video Bellissimo Comunque ho sbloccato Il fall Spero che questa puntata Vi sia piaciuta Di Uncharted 4 Io ovviamente ne farò altre Se così è stato Commentate un bel mi piace Commentate Iscrivetevi se è ancora fatto Stato ho detto Commentate Quando invece Ho fatto così Ho commentato Quando invece Devo fare così A mi piace Vabbè Bella ragazzi Meanwhile